Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Ashe taa tenkaraki Maa TV okuna kera olosho le Maa naasita esiai sidai natejo ninche neamua nchere badala napuo atoni toonkang'itie aanyu meigeri isiaitin eetuo ninche neponu aibung'a neponu aitobir ena kitesheni. Aipongeza kabisa naa ina peyie ore paaomon ena interview naisho mara moja. Natanya nkumok oonkiteshenini sapukin. Enyoito naa pookin matang'or nikiret amu iloing'ok naa nkera e Maa. Ashe oleng. Eng'ura TV, Masai TV amu enkitesheni ang. Ashe oleng. Olaing'urani lenkitesheni ang e Maa TV, kaya ena rishata alo aitoomon atua enkitesheni enaa oshiake enaa niyiololo kiaki intae iltung'anak le tipat ooponu aiteng'en olosho neponu ayau enkibelekenyata tenkaraki isiaitin naapoito dukuya tiatua olosho le Maa o tolosho toi ninye le Kenya telulung'ata. Ore naa toonkarn ainei kaji Lawrence Toire Ole Risa, nashipa tenkolong e taata amu isho iyiook Enkai nisho iyiook Enkai nafasi mainyaakiti aatum olarikoni lolosho lang liking'orua toonkolong'i kumok, nishoo iyiook Enkai erishata mainyaaki aaponu aaku tenebo ninye taata. Neaku ore amu etejo apa Irmaasai mejung'oyu enaata enopeny araki enaata olopeny, kalo aisho erishata metang'asa aliki iyiook ajo kang'ae peyie kitumoki ashom dukuya. Karibu oleng mheshimiwa. Ashe oleng Ole Risa and Ole Kasaine. Yes. Ashe oleng. Ashe mheshimiwa. Karibu atua enkitesheni e Maa TV. Ashe oleng. Yeah. Tang'asa toliki iyiook tenkaguti ajo aira ng'ae amu kakumok Irmaasai oing'orita iyiook mpaka olosho le Tanzania. Naa ekitishipa tena taata kinotito iyie. Ekiyieu nikiyiolou ajo aira ng'ae tiatua ele osho le Kenya. Ore toonkarn naa kaaji Keriako Ole Tobiko. Ashe oleng. Ebaiki naatoning'o akeyie enkumoi, Yes. kake ebaiki sii neeta litu itu adol nitu aning. Yes. Naa kara orministai oitasheki intimi ormanyara Ashe. te Kenya musima. Ashe. Naishooki apa ena bendera, ore ena bendera itasheki Kenya musima Yes. amu nejia naa etiu. Kake ore tolosho le Maa naa ena bendera naitasheki iloshon pookin le Maa le Kenya. Ashe. Kajiado Yes. County, Yeah. Narok County, Yes. Samburu County, kiata sii Iltiamus le Baringo, kiata Laikipia le Laikipia, nikintoki sininye aata Rendile le Marsabit, Yes. akeyie okulie Maasai otii lubot kulie enaa nijo tenakata noo Kwale, Yes. kiata sininche lootii Naivasha, Gilgil, aiko nejia. Neaku taa metaa ore ormanyara naa ena naaji eniimaka nikinkili kwanza nashukoki intae enashe oleng. Ashe. Naipongeza intae pokira are Ashe oleng. okulie ake liasisho tenebo. Ashe. Ore pairuko ena interview amu mayiolo oshi nanu intae. Kesipa pii. Tenkakenya anoto message e Kasaine. Nejo kegira Maasai TV Yes. naa ekiyieu nikihoji iyie. Ajo taa nalo ainyi lenkopisi kakwa toi kulo amu itu aikata aning. Kesipa pii. Neeku ajoki inkera ormaasai naidipa sukuul, naidipa college, nejo badala nikitoni toonkang'itie aanyu esiai naigeri iyiook, maiteru iyiook nyoo, Maiteru. enkiti kitesheni ang nikitum aikaja, nikitum aiger ate nikilaaki ate nyoo. Nikilaaki ate irmushaarani. Ji naitiship ina oleng. Ashe oleng. Aikumok inkiteshenini sapukin naing'oru naaji maeu aisho nyoo, Aas interview. aas interview. Najoki najo nchoo eng'as nena aikaja, Eng'asa naa atoni. ninye peyie eitodolu nchere ore entoki nitaasa naa entoki e maana. Kesipa pii mheshimiwa. Neaku metaa naa kegol intae oshupa. Ashe. Najo kenare naaji paalotu nanu naa kaomon kulie arikok le Maa mainyoito aisupport ena kitesheni. Ashe. Nikisupport kulie ake amu etara kumok iredioi, Yes. intelevisheni aiko nejia. Neaku nanu naa oitasheki ormanyara ontimi te Kenya musima. Ashe. Ore ormanyara enaa naaji enatolikio niyiolo siiyie naa maisha. Maisha pii. Ore ene nikitii tenakata naa osupuko te katikati e Nairobi town. Naa enewueji eji Michuki Park. Naa ore peeji Michuki Park ninye naa orministai apa lormanyara oji Michuki. Ninye apa oitasheki tina. Ninye apa oiterua. Oiterua ina. Kayewuo ake nanu alotu aitobirribirr oshi det, nidol ajo ore itii enewueji ore hewa naa safi. Enkijape safi oleng. Enkijape sidai clean. Mining ninye kuna garrin namanaa awosh nyoo? Awosh ororei. Ning'ito motonyi. Motonyik oloing'ang'e. Ning'ito orkeju enkare tenewueji orkeju tenewueji. Najo ntoo maetu atoni tenewueji amu ormanyara ele tenakata entim tiatua te katikati e city, capital city e Nairobi. Kesipa pii. Neeku ore ormanyara naa maisha. Hasa ninye too yiok Irmaasai naa ong'idare eramatare oo ntokitin. Kesipa pii. Atiaka naaji ore enkijape Enkai nikinkaja? Nikingira aokoo. Naa ormanyara. Ninye pii. Naa kelo doi neeku chafu. Amu ore kuna ampunini sapukin oleng naitobir ntokitin nelo nichafua nyoo? Nichafua ormanyara. Enkijape. Neeku ore enkijape naa ormanyara. Kesipa pii. Ore enterit tenakata enaa ena nikirorita naa ormanyara. Ninye pii. Ore enterit Naanya nkishu kesipa. Naa ninye kiun ninye ore enikiyieu indaiki. Ninye kiirem nikiun. Naa ninye kiun nikiirem. Kesipa pii. Ore torbibilia naa ninye sii apa ejo torbibilia ninye apa ibung'a Enkai nitobirie nyoo? Nitobirie oltung'ani. Neeku tenebau inkolong'i nemusho. Naa atua ena naa atua ake ena terit. Atua ena terit. Kesipa pii. Paa midol ajo entoki e maana. Entoki etipat oleng. Ore naa irkejek lijo kulo naa nijo naa ele tenakata otii enewueji naa ormanyara. Kesipa pii. Inkariak ormanyara. Irkeek lijo kulo intimi Naa ilo manyara. Naa ilo manyara. Kesipa pii. Neyiolo Irmaasai neyiolo ilashumba nchere intimi oshi naayau enchan. Kesipa ina. Intimi naikaja? Nayau enchan. Nayau enchan. Ore tenakata ewueji nijo ena ebaiki naa nitoning'o entim osupuko le Mau. Kesipa. Otijing'aki apa niari aisho. Ore tangu peyie kintau olorere otii nebulu irkeek apa Otudung'oki. Yes. Eitu itoki aguar oleng. Kesipa pii. Neeku ore sinye kulo keek. Irpurkeli naa nyoo? Naa irkeek. Naa ormanyara ake sininye. Kesipa pii. Niaku meetae maisha meetae ormanyara. Kadamu apa ore peyie eishori ena bendera olari le 2018, 2018, aasi niyiolo enkopis apa natii ajo nanu apa oitasheki mashtaka e Kenya musima. Kesipa pii. Adamu apa inakata ijo nekejo Irmaasai au ele amu ore embendera apa ninche nayiolo Irmaasai naa embendera ena naji internal security. Amu irmurran oshiake ninche nyoo loontioli netamaa apa ejo loo Saitoti, loo Nkaiseri, loo Tipis, loo Julius Sunkuli, loo Metito mpaka toi ninye ole Lenku. Ilo apa olorika le Maa. Ninye apa ninche eyiolo Irmaasai. Ninche apa eyiolo ninche Irmaasai. Ore paishori ele loontimi neji au ele otelejakita iyiook. Kalo orika ele oikunaji? Oishooki iyiook. Ele naa kajo ore tenakata tiatua kulo arin okuni latotonie ele orika nebaiki netaa tenakata etayioloito Irmaasai ajo keeta maana ormanyara. Kesipa pii. Neeta maana intimi. Neeku taa metaa aiko nejia. Niaku in brief naa inewueji naa sidai amu imaka naaji ajo etii Irmaasai le Kenya o Tanzania. Akiata irkejek tenakata naa kulo oopuku te Mara, te Mao ooponu aaku Mara River. Nelo mpaka nepuo mpaka ewueji nejo Serengeti omeshomo Lake Natron. Niaku ore ormanyara naa entoki e maana sana. Aa nejia etiu osupuki, naa nejia etiu orpurkeli, naa nejia etiu enkulukuoni. Niaku ina naa oshi esiai ai peyie aitasheki enking'urata weramatata nyoo? Ormanyara. Ormanyara. Niaku lelo. Ashe taa oleng mheshimiwa, amu igira ake aiteng'en iyiook naa keyiolou ninche Irmaasai irkumok lemeyiolo oshi ajo ore ormanyara, amu etii ninye iltung'anak naa itu aikata eyiolou ajo ore oshi ele orika litii naa inewueji ebaiki. Etii laa keyiolo ake ninche ajo yes, eitasheki esiai ormanyara, kake itu aikata eyiolou tiatua ajo ingira aitasheki ewueji sapuk aiko nejia. Amaa mheshimiwa, peyie elotu aaku ena siai e Mau Forest, maimaki siyie, amu kitodua ajo intasho itaa esipil eng'orunoto ina siai e Mau Forest. Amaa tanakata tormaasai lelo le Narok otii inakop e Mau Forest, indim ayakikishia ajoki etaa ilo forest clean, mekure etii likae tung'ani oidim ataa keewa? Matejo duo ore Mao ninye naake eyioloi amu ninye keeta history enye. Esipa ina. Neeta siasa enye. Amu ilarin 40 arashu ilarin 30 arashu 40 eapareki ena siai e Mao. Niaku metaa enaa naimaka naaji, ore Mao neeta irkejek oopuo mpaka nepuo ajing Lake Victoria, Lake Natron, omeshomoita toi nepuo apuo ajing River Nile. Naa esipa ina. Niaku keyioloti naa oshi ena siai e Mao oleng tenkaraki naa ilarrabali apa le dukuya. Oshiake, kesipa. Kake ketii kulie supuki likitushukutuo. Ore duo naa amu ore Kenya mzima, hata ninye dunia mzima, naa Mao, amu ore Mao tenaniko Mao naibung'ita Mara River. Naa Mara River naibung'ita Masai Mara, ena taa park ena Masai Mara. Meetae eniko meetae Masai Mara, meetae Mara River. Naa nejia sii etiu Serengeti. Niaku nikindipa ina siai amu kintautuo olorere apa otii, nikintau iltung'anak 33,000, nikiun irkeek, nebulu toi ninye, amu ore toi ore ake entim peeku etapalaki megirai adung aituny, nebulu. Niaku ore irkejek apa otoito enyaakita aikaja? Inyaakiti apuku. Enyaakita apuku. Niaku nikiwoshito ewaya taata. Kinterutua ewaya, awosh ewaya, kake kinyamal amu kiata apa olorere onyaakaki aponu ashuku. Tang'asa apa aipang nepuo mpaka apa wueji neing'ua ijo loo Bomet noo Kericho, nepuo siasani aitoki ashuku aponu awoshoki inkibandani torpolosie. Naa nitanyamalita yiok amu edung'ito ewaya enaake. Neeku ore te kila endama pookin enkewarie erripitoi ake. Erripitoi ake. Kake netejo orais lang, neetuo ninche aibung'a o Raila. Iyiolo ajo musana apa ninye piiteru Raila ele arrabal le Mao apa aa prime minister. Ore taa peeponu aibung'a neitau handshake o Uhuru Kenyatta, nitelelek esiai enyo? Esiai esiai e Mao. Niaku ore hakikisho nikintau naa nchere kintautuo iltung'anak, kiwoshito ewaya, kinyamal amu etii naa lelo odung'udung'ito. Negirai alej aajoki amipuopuo amu aikiya serkali. Niaku ore adake peekiya serkali, niyiololo ajo ng'ae ajo egira aimaki. Egirai alej aajoki ore adake peekiya serkali nikishukoki intae atua nyoo? Ah, nikishukoki intae atua ena Mau Forest. Nikipuo ashukoki ena Mau Forest. Naa makosa ina, ata naaji eneya serkali, naa makosa eneji ekintoki ashukoki Mau Forest, amu ore Mau Forest mee ene Maa ake, Mee ene Maa ake. Neme ene Kenya ake, ene dunia mzima. Kake ketii kulie supuki likitushukutuo. Enaa toi kulo oojo Embobut. Ore Embobut naa entim naa ninye apa nemanya oltung'ani laa ninye apa oitanyamalita yiok oleng tenewueji e Masai entoki e Mau. Ajo itoning'o oltung'ani ojo Murkomen. Inewueji ina tim emanya. Neeku nikintautuo olorere tina kop. Eetae sii osupuko oji ole Kirisia. Osupuko le Kirisia naa Sambur etii. Neeku metaa hoo nitu naa eeku duo eitu ibalayu oleng amu metii controversy duo. Controversy amu eidipa ina atua community nabo. Community nabo etii. Kake sapuk ninye mara mbili e size enyoo e Mau. Kasapuk alang Mau. Katitin are. Katitin are. Neeku ore pee kintau iltung'anak kintautuo amu kitaa nabo olarikok. Ore sinche ilarikok neponu adol aajo einyiala toi einyiala entim. Kesipa. Neeyu irkejek. Ore pee kintau iltung'anak peepuku iltung'anak ore irkejek apa otoito oeto nikaja? Netoyu. Einyiakita naa taata etushukunye etijing'a toi ninye ng'uesi etaa tenakata ore malalamiko naata iloopeny enkop ejoito etaa kumok irkanchaoni naa nejia etiu ilarroi. Amu nejia taa egira ajo tenewueji, megira taa adung'oo. Egira atum irkiliku tenewueji naa kegira aikilikuanu pii esiai oo ng'uesi. Kejoito etaa itanyamalita iyiook ilowuarak. Itanyamalita iyiook ilowuarak, irkanchaoni, ilarroi amu etaa naa entim. Kesipa. Nikitung'uikitia ninche iltasati metaa ninche ooramat. Oramat. Ekeji ore enikinko eng'ura ena mali amu keisaidia keret intae tolameyu. Kesipa ina. Niaku ore tenakata tolameyu nikincho nkishu metijing'a aikaja? Metijing'a adaa tiatua. Adaa tiatua. Kake ore tenkata olari nikijoki mintoki aikaja? Mintokiki ajing. Niaku kiata ilo oldonyio le Kirisia, kiata kulie ooji Mount Elgon, Cherangani, aikumok mpaka toi ninye oldonyio oibor Kilimanjaro, oldonyio keri. Niaku Mau duo eyioloi oleng tenkaraki naa historia enye. Kesipa pii. Kake kitii isupuki pookin le Kenya. Kesipa pii. Niaku lelo. Ai, ashe oleng mheshimiwa, amu kidolta esujita yiok iltung'anak oleng. Kidolta oltung'ani oji Boni Kasikwa Taiko ejito watching you live from Narok. Ashe oleng. Nikidol likae oji Nicholas T Tuko nejito please, elephants are making people of Eguaso, Kajiado West have sleepless night too sometimes. Uliza mheshimiwa atatusaidia aje hapo. Kayiolo ajo laijibu tena. Kidol sinye oltung'ani oji Mokin Saito ejito watching you live from Western. Kidol ajo ing'ura yiok mpaka iltung'anak otii Western, Irmaasai lang otii nkwapi pookin. Ashe oleng. Niaku naa mheshimiwa, nena ena siai oong'uesi nagira iloopeny iltung'anak le Guaso, amu ejito le Guaso, aikilikuanu. Amaa taata ira yie orministai oitasheki ina siai, amaa tiatua ena siai oong'uesi kaa roruata oshi iyaya ntae naa etii abori KWS? Ore taata KWS neme ministry ai etii. Etii ministry e Balala. Ena najo tourism and wildlife. Kake kira nabo amu kira serkali nabo. Naa ore toi ore ng'uesi naa ntimi emanya. Ninche pii. Nemanya irpurkeli, ilchambai loltung'anak, hoo netii duo sininche park metaa melama taa oleng esiai oong'uesi. Ono ntimi. Onoo ntimi. Naa lazima peedoli peing'ori enaa entoki nabo. Naa isapuk enyamali oleng oong'uesi. Hasa ninye amu kejing ilchambai looloopeny, nenya nkujit, nenya ilchambai, saa ingine toi niar olorere. Kesipa ina. Ore taa anaa tenkop ang tiabori tidie te kara nanu olorkejuado, Kinyawa, ketii iwuejitin nemekure apa epuo nkera sukuul. Niaku enyamali sapuk oleng esiai oong'uesi. Kesipa ina. Niaku ore oshi enikinko tenakata enaa serkali naa peyie ishori iloopeny enkop metaramata ng'uesi enaa peeramat inkishu enye. Amu eewuo naa apa niaku ore serkali ore kejo serkali te sheria ore ng'uesi naa mali e serkali. Ninche pii. Niaku meeta faida natumie nyoo loopeny enkop. Kake tenelo metaa nchoo loopeny enkop eaku kedolta sininche ajo ore kuna ng'uesi naa mali ang'. Naa ina tanakata piitobiritai entoki nijo conservancies. Aikumok conservancies naata tenkop ormaasai, tekulie kuapi, naishori iloopeny enkop mitobira conservancies enye metaa ore kuna ng'uesi netumie sininche nyoo, netumie sininche netiu enaa nkishu enye ake nyoo naaramatita. Naa kikashu naaji ina amu keeku naa kedol faida. Ketii tenakata conservancies naa tenijo aroro tenaa alo aar eng'ues naa loopeny ilchambai likindim aatang'or toombaa arashu tooremeta. Amu enkiteng' enye. Niaku taa metaa kake eton itu eeku enkop, itu icover enkop pookin, ketii iwuejitin tenakata neeku shida ena elaakinoto entoki naji compensation. Tenkaraki sheria, tenkaraki esiai oompisai, naa ina tenakata entoki nagira serkali ena ministry e tourism and wildlife aing'or kwa makini. Metaa ake ninye ore piar eng'ues oltung'ani arashu einyal enya ntare arashu nkishu ilowuarak nelaakini. Neeku taa kake itu mee entoki naaji naji aikiindip ena tenkolong nabo. Pooki esuluhisho naa enishori iloopeny enkop metaa ninche ooramat kuna ng'uesi netiu ake enaa nkishu enye boo. Metaa enenya tenakata olowuaru enkine ino arashu enkiteng' ino niyiolo ajo ore ele owuaru kaayaki faida maybe ore tolapa tenkaraki eponu watalii, ore tolapa arashu tolari naayaki ele owuaru empisai naa maybe oonkishu naaji naabaya 20. Ina suluhisho amu midimayu sii peeji maape aikenoo ng'uesi niaku aiko nejia niaku lelo. Ashe oleng mheshimiwa. Ama amu kai naaji mheshimiwa naomon amu etii irmaasai lang oleng otii oomanya sininche atua ntimi. Amu ore enkop ore irmaasai enaa piiyiolo ninche apa etamayiana Enkai keeta nkuapi naalala. Netii irkumok oleng oogira ainyial intimi tendung'oto taa orkeek. Kaa kiteng'ena naaji iliki lelo maasai lang peyie epal esiai nijo nena. Amu kelo taa nijo agiroo ntimi niduaya empuruo tiatua ning'asia ajo amaa te kulo maasai lang kiasita ena naa kanyoo. Ore ntimi, ore irkeek natolimuo naaji ajo keeta faida. Naa keeta faida amu natolimuo pookin. Ore taa enchan, ore enchan naa irkeek ooyau, ntimi naayau. Ore tenakata peetaa ore kulo ameyutin etaa toi meekure ore kibulu iyiok naa keyioloi ajo keetae enchan enkolong naje, lapaitin ooje, eetae short rain, eetae long rain, enaa oltumure, enaa nkokua, meekure apa eyioloi ina. Niaku amu kinyioito aadung irkeek, nikidung iloontimi, nikidung toi ninye lorpurkel. Enilo taata ewueji nikimanya iyiok ata nkuapi inyi naa kepuoi aadung irkeek peepuoi aapej inkuk, apejunye inkuk. Ketii doi ninye wuejitin tenakata netaa ji kemiri olchani eitashe. Nenijo aning ajo kainyoo taa egirai amirie, neji ore ele shani naa olchani taa oitubulua apa Enkai ilarin 50. Nilotu metaa mee iyie otuuno. Amu kepaasha naaji enijo atuuno nanu olchamba lai lorkeek paatumoki atudung'o namir naitoki aun kulie. Enkai naitubulua. Naa kishu doi irkeek ore tenakata naa kulo keek likiboita tenewueji kinining'ito taake iyiok. Naa inepu irkeek emuoi. Saa ingine amu keeta sininche imoyiaritin enye. Naa inepu eshipa. Naa keishir. Naa kiro tiatua ena lotii enewueji. Niaku kigira tenakata adol enaa itu kiponu iyiok aadol maana oontimi. Nikimutita ntimi. Naa ina pee meekure kiata irkejek, ketii apa irkejek apa laa keruko tolari otii olameyu. Meekure kiata lelo. Niaku naa ina tenakata pee kimanaa te dunia te Kenya musima aun irkeek. Amu itudung'o mee Enkai itudung'o nidung'utoto nyoo. Nidung'utoto irkeek aishu pii. Naa inepu ake loitubulua ake ninye Enkai. Naa ina doi ninye enkae tenakata metaa ore ng'uesi amu ore too ng'uesi naa keisudori netum sininche endaa enye tiatua kuna timi. Kesipa. Ore piilo adung iwuejitin neemanya ninche ng'uesi, kai dii epuo ninche kuna ng'uesi? Negoli. Neipang'u aanya ilchambai linyi. Kesipa ina. Neeku amu mikintoki aadung irkeek. Esipa. Enyuoito sii matuun amu etaa toi naa ina taa pekigira amanaa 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 amu aun nyoo? Aun irkeek. Matuun irkeek, nikiun irkeek toonkang'itie ang. Nikiun irkeek toosukuulini. Nikiun irkeek tewueji ake ninye metaa ketii ore ake tolchambai lang. Kesipa. Peyie eeta sorry ore sii tena enkae enilo tenakata anaa aman enkop pookin ormaasai ewueji netudung'oki irkeek ore peesha Nidol enkare. Nedumu enkare ena terit eshumata nitau irbaat entoki nitau ululuni. Naa ina pee ore piilo ewueji nijo Suswa, okay? Ninepu enkop Ore ake kila enkata peesha nedung enchan nedung orbaribara. Kesipa. Ena najo soil erosion. Okay? Nenuk irkejek nikintoki aitoki ainyal zaidi eishu ore osinyai metaa kitooro sininche apa irkejek neeku a disaster. Neeku enyoito matapal endung'oto orkeek. Kesipa ina. Ematuun irkeek amu keeta faida. Peyie kiata siyiok amu loo papa apa oitujung'o yiok lelo keek. Kesipa. Paa nyoo pemikiyieu yiok nikintujung nejung inkera ang. Nekinko yiok nekidung yiok ninepu inkera enkop Ninepu inkera neeku aiko nejia neeku lelo. Ama tanakata mheshimiwa tenelotu aaku ena siai ena ministry ningira aitasheyie eme kulo keek liunito lingirara aun eme ingirara oshi sininche aitabaiki keeta irkeek linchooyo mpaka sukuulini peyie etumoki sininche atuun tenkaraki esiai ontimi. Kesipa pii kiata irkeek likincho sukuulini kigira sii aisaidia aiteru kuna najo nurseries tree nurseries okay nurseries orkeek nikincho nguruupi ontasati nikincho nguruupi orkijanani nikifundisha enikoni pee ikaja peyie itobir sininche kuna nurseries peyie ore kipuo ainyang'u serkali kulo keek ouni naa teninche kinkaja Naa teninche inyang'uni. Badala nintoki aaku te Nairobi kidumu irkeek loojo seedlings aapuo aun for example toloitokitok nikisaidia group e youth kina mama miteru nyoo? Miteru taata aun sininche lelo keek. Kinyuoto sii aiteru tenakata metaa aitobir aisho kiata projects naisho intomonok imatoi. Nikihakikisha ajo kila emato kuna naajo beehives naa olchani eikoni aja? Olchani eenikini peetumoki metaa iyiolo ajo tenidung ele shani nikaja sininye ina nyoo? Neurori sininye ina mato. Sininye ina mato. Ore ena mato naa ninye nikincho nyoo? Enaisho oolotorok. Kesipa. Okay? Niaku nena taa ntokitin nikiasita. Kake meidim serkali openy ayeu aikuna aja? Ayeu ataasa tenemeeta toki. Adamu apa elong engroup naetuo ayiaya olarikok le sukuul fulani neeku ajoki orministai ekiyieu nilotu aunoki iyiok irkeek. Najoki nanu aa kainyoo pee miununu intae? Nejo kitetema taata aajo kiun kake ijo doi ore likiun iyiok nemebulu nejokini iyiok ji meesh irkeek liun iyie neeku orministai iyanyu nyoo? Iyanyu meeu aun irkeek. Mikiyeu aunoki irkeek te sukuul ino. Neeku enyoito matuun nyoo? Matuun irkeek. Matuun irkeek. Kesipa pii. Neeku lelo. Ashe oleng mheshimiwa amu ingira taa aiteng'en iyiok tena siai ormanyara naa kayiolo ajo ore irmaasai pooki oosujita iyiok negira sininche aatum ena ng'eno amu kakumok ilemeyiolo apa ena siai ormanyara nemeyiolo eneikunari ena siai. Ore mheshimiwa amu kidolta ajo epoito enkata naa kasidai oshiake teneyanyiti sininche isaai. Amaa amu kitodua mheshimiwa eewuo ena siai e siasa naa ore naa toi siasa naa nabo ake oltung'ani nemeeta enikinko pee kiorie ate amu ore iyieu wemiyieu naa kelotu ake. Kidolta taata nkolong'i naatamanayie eimaka esiai e siasa netii olturrur araki oltim naa sapuk ogira aitasheyie otii esiai e siasa oji ena Azimio. Ekiyieu naaji ninteng'en iyiok tenkaguti ajoki amaa taa Azimio amu nena. Amaa iyie ira olarikoni lang lolosho le Maa, toliki siyiook tenkaguti ena siai e Azimio. Ashe taa Olerisa. Ore ejo apa Moi siasa mbaya maisha mbaya. Siasa mbaya maisha mbaya. Siasa mzuri maisha mzuri. Kang'ae nemeyieu maisha mzuri? Meeta oltung'ani lemeyieu maisha mzuri. Niaku lazima pee kihakikisha ajo ore sininye siasa naa siasa sidai. Siasa nemeing'oling'ol eramatare. Kesipa. Nemeing'oling'ol olorere. Peishori kila olosho nafasi, nishori kila family nafasi, nishori kila oltung'ani nafasi meshomo aing'uraki inkera enyenyek endaa. Kesipa. Naa eniata nkishu inonok neeta ewueji nilo amirie osoko. Eniata nkera niata sukuul. Tenimuoi niata sipitalini nikaja. Niata irbaribarani nikaja. Niaku siasa mzuri, maisha mzuri. Kesipa. Niyiolou ajo kainyoo apa nataase tolari le 2007. Matejo ninye before 2007. Yes. 2002. Yeah. 2007. And he part of was to some extent 2013. Yeah. And also again 2017. Etaa ore kila enkata napuoi siasa nejing musukosuko. Nejing nyoo? Nejing musukosuko. Saa ingine ore tu ninye te kulie na 2007 2008 nejing olarrabal. Eorroi nyoo? Erikore. Okay? Neya iltung'anak, ninyali mali, aiko nejia. Naa tenkaraki naa ina peewuo oloonyiti Uhuru Kenyatta aibung'a nkaik o Prime Minister Raila Odinga. Iyiolo enikinko mikintoki aelong aisho iltung'anak eponu airriki olorere eorroi nyoo? Aibukoo osarge tenkaraki siasa. Naa ina toi peyie anaa naa nidamumu ore 2018 neponunui naa neponu lelo arikok pokira are aibung'a neitauni entoki naji handshake. Ore taa esiai e Mao natalaikinotoki apa for 40 years. Ore pee kiyetu atumoki ina olong adake eetuo Uhuru aaku nabo neleleku iyiok esiai. Ejo? Niaku naa nelo tenakata sininye ena Uhuru Kenyatta oishua toi muda enye naitau katiba amu ore August neishunye entaam enye. Nemeisho katiba minyaki kaja? Minyaki aendelea tina siai. Nejo kayieu naa kaing'ua ele orika erikore naing'ua olosho oibung'ate. Ore entoki nabo. Metaa mikiyieu megili akata aibukoo nyoo? Aibukoo osarge. Aibukoo osarge. Naa ina tenakata entoki naji Azimio ayau iloshon pookin metaa nabo. Metaa nyoo? Nabo. Metaa nabo. Niaku taa metaa ninye taa Azimio. Azimio la Umoja. Ena naa iterunyeki apa handshake. Eetuo tenakata naa aitobir Azimio. Na ore tenakata epuoi siasa ena siasa nikipuo tolapa le isiet naa ena naa party naji Azimio Party Coalition. Yes. Ninye natii enkiwanja. Neponu sininche naa aponu aorro kura okulie party ake akesha kulie naa kuna nining ake sininye noo Tangatanga UDA aiko nejia. Neeku ore taa Azimio naa enalotu aibung'ie iloshon netaa entoki nabo pee meitokini akata aibukoo osarge eorroi erikore. Eorroi erikore. Yes. Nijoki ilarikok lang amu kakumok ilarikok leking'orita naa ore ena naaji ake peyie aiteru introduce natejo ake iyie tanakata enkong'u nekingira aitumia ena serkali ang peyie kitumoki anoto access enda serkali sapuk. Nijoki anaa ilarikok lang ogira sininche otii naa ina harakati nagira aing'oru ina siai e siasa. Maibung'a osotua. Yabo. Mara entoki nabo. Maing'ura olosho ajo kanyoo nanyor iyiok enaa olosho le Maa. Kesipa. Kaa nanyor iyiok. Lasima peorroi ilorikan amu keorroi ilorikan amu enaa ele bunge lasima peorroi olorika le bunge. Ilorikan kesipa pii. Tenaa le gavana Lazima lasima peorroi olorika le gavana. Nejia etiu mpaka MCA te ward lasima peikaja. Kake ore peelo metaa entoki naji na olosho le maa, yaani kijo yiok Maa Nation. Kesipa. Amu ore taa eorroi kulo orikan oorroi naa nejia naa taa etiu, kelo saa ingine neorroi nepikai doi tenakata metaa kenapakinoi nyoo neeku a little bit hostility nyoo neeku matapal maing'ura enanyor olosho. Mme enanyor oltung'ani. Mme enanyor oltung'ani. Naa ore swali nikiponu tenakata aikilikuan ate naimaka ake tenapa kata tenkang te Narok tenkang ole Kenta naa kelelek doi. Aja doi mparasini tenakata naatae? Are. Are. Eetae duake kulie kutitik kake ore duo mparasini naibala naa mparasini are. Are. Ne Raila Odinga na Azimio, ninye Uhuru Kenyatta na ninye eji Azimio o ne Ruto. Kesipa. Ena naa naji UDA. Ore entoki nikinkilikuan ate tenakata kira ilarikok le maa ashu kira olosho le maa, kamaa tiatua kuna parasini are Kesipa. kaa nanyor iyiok kira olosho le maa? Kaa naret iyiok? Naa tenemeret iyiok, kaa nemeidop iyiok? Kesipa pii. Ina taake swali. Ina ake swali. Kaa nanyor iyiok? Naa kaa nemeidop iyiok? Kaa naret iyiok? Arashu kaa nemeidop iyiok? Amu ilo ake emparasi, ejo kaa namarua, Namaaro. Namaaro iltagiligil ashu. Ning'oru history. Kesipa. Oltung'ani. Olarikoni. Amaa tenakata tening'orung'oru history, e Ruto, o Raila, amu meeta oltung'ani lemeeta record enye. Meeta pii. Aimaka naaji esiai e Mao natejo Raila, naa larin 2009 natejo Raila prime minister, ekeipang'i ake te Mao, nejokini Raila, ilotu taa iyie alau kura, kimitiki olosho fulani kura amu tenkaraki esiai e Mao. Nejo, kara tayari. Kesipa. Kara tayari paalo amir irmandasini te Kibera. Kake lasima pee ikaja? Lazima paang'or Mao. Lazima paang'or Mao. Kesipa. Paa meewuo ina asipayu. Eewuo asipayu. Niaku, amaa naa ninye ilo lee, meidipa naa ninye aitodolu kewon ajo tayari ninye peyie elau olorika peeng'or neitasheyie esipata. Kesipa ina. Amaa taa elde likae naa oorore olorika, Ruto, kainyoo naaji nabo nikindim iyiok tolosho le maa atejo? Ake ng'idare nchere ore peetum naaji ele orika neret iyiok. Ina taa swali. Naikilikuana. Naa lazima pee kinkilikuanu kira ilarikok arashu iyiok toi naa lolosho le maa pookin amu mee ilarikok ake. Kesipa pii. Ore sii enkae naa keeku ene musho, meekure apa aa toomperria eing'oruni erikore. Meekure. Etaa te kura. Kesipa. Kemeni oshi iyiok olosho le maa ajo, naa ina toki pee ipuuza iyiok saa ingine, neji ore Irmaasai nemeibung'a aikata ninche aikaja? Meibung'a aikata aaku nabo. Amu eor iyiok intokitin pookin, king'as aiteru enooloshon. Neor iyiok. Neor iyiok. Neitoki aor iyiok enoorporroti. Enoonkajijik. Neji amaa ele, koliodo mong'i enoliorokite. Kesipa. Neitokini aapuo irgilat. Amaa ele, kolialo gilata. Neitokini aapuo iloorporori. Eji niaku ore taata iyiok olosho le maa, badala nikijo kaa naibung'ie iyiok, naa kanyoo naikaja. Neponunui aitumia nyoo? Ina oro. Naa ina peemeni iyiok tenakata aajo, Meeta enikindim aatejo. Meeta entoki nikindim nikaja. Niaku naboisho. Nejo apa Irmaasai, ore enkaji narita enopeny, eng'ae nemeibung'a oloom? Meeta pii. Oreitai. Meeta pii. Niaku emaata entoki nabo. Kesipa. Amu kelotu tenakata history, kenya kishomoita iyiok amu ekimpang' sii yiok, amu mikibik nabik ildonyo, neponunui aikilikuan iyiok, amaa apa itii erikore, kainyoo pee inchoo olosho le maa idapasha? Esipa pii. Niaku lelo. Wow, ilaing'urak lenkitesheni ang' e Maa TV, kitejo ashe. Kidolta ajo iteng'ena yiok olarikoni lang', naa ina oshiake peyie kiyaki intae piiponunu aaning' inaapoito dukuya tolosho. Ashe amu. Kitoning'o niteng'ena iyiook, nikitiakitia ashe oleng amu etaasa imbaa kumok naa eton easita neton eeta erishata nagira aendelea aasie imbaa kumok tele osho le maa. Kijoki mheshimiwa ashe oleng enoo nkaik pokirare tenkata ino. Ashe sii tena nafasi nincho iyiook kira enkitesheni e Maa TV. Amu itolikio naa iyiook ajo king'orutua nkumok kake inchoo iyiook erishata. Kitejo ashe oleng amu itumenaa iyiook. Naa ena naitodolu ajo ira olarikoni. Amu ketii irkumok lekindim naaji aing'oru nejo eton mibala ina. Kake kishukoki iyie enashe oleng tenkaraki erishata ninchoo iyiook mheshimiwa tena siai. Ore ilaing'urak lenkitesheni ang e Maa TV kitejo ashe oleng enoo nkaik pokirare. Ekincho mheshimiwa elo esiai amu ekimboo kimbokitie enewueji nisho iyiook erishata nekidolta ajo eshomita saai naa keyieu sininye nelo aidip shughuli enkolong. Neeku kitejo ashe oleng metamayiana ntae Enkai itaa tenebo iyiook. Ashe oleng mheshimiwa. Ashe oleng Olerisa and Kasaine. Mungu awabariki. Tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Ashe oleng. Tuko pamoja. Ashe. Ashe oleng. Thank you very All right. much. Aye. Aye. Haina shida. Dai mama. Kidogo na. Eeku ele taa orkeju, ele taa orkeju naa oji Nairobi River. Aichafu apa oleng, miindim apa ninye oltung'ani atinyikaki temua. Aichafua iltung'anak apa oleng. Aichafua iltung'anak oleng. Abukoki arukoki nkariak torrok chafui, nepiki takataka, idol ajo metorrono taata. Metorrono. Amu etaa ninye idol ajo ekigira ake atoni tenkalo nemikinito orng'usil. Aiko nejia. Naa kelo ele keju nelo aibung'are kulie naa kelo mpaka nelo Indian Ocean. Neeku netijing'a taata isinkirr. Isinkirr taata kiidim iltung'anak eponu aitau eponu aibung aitega isinkirr. Naji aata entoki naji crocodile. Orkinos. Orkinos kiata tenewueji. Ore enewueji naa keponu families aatoni aitirring'a. Nkera esukuul amu keetae free wifi. Aiko nejia. Niaku lelo. Ai, neeku iyatata mpaka free wifi metaa ore iltung'anak. Keetae free wifi. Atejo nai ore ena naa enkopisi ai. Enkopisi ai ena. Neeku ore enkata nayieu naasishore esiai, enewueji nikipik imisai. Niata entumo, nitum entumo tene. Computers enewueji. Aiko nejia. Nikiwosh intumoritin tenewueji. Niaku aiko nejia. Nikinosaka naaji ajoki nee keyau irkerra amu adol ajo orpul ele. Orpul ele, ketu naaji choma? Kinosa choma pii. Kinosa nkiri oleng. Naa ketii sii irkeek lomotorik enewueji amu ketii loun entoki. Keman ore oshi payiani oyiolo entoki shumata tidie wueji amu kimbung'a o National Museum. Ore akeyie enkae olong nikipuonu maitamanai intae alimu aitodol ajo ore ene naa entoki naje, ore ene naa ewueji neje. Ore tena tim ena National Museum ketii irkeek loomotorik. Ketii. Neeku iyieng'isho oshi niokok motorik. Ai ai ai. Te center katikati. Katikati e town. E capital. E capital. Naa idol ajo intobira apa mekure mening'o ninye ingarrin. Mening ingarrin. Mening ingarrin. Aiko nejia. Ai ai ai. Niaku lelo. Ashe. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.